Engkau pun masuk surga bukan karena amalmu. Kata Nabi, wala ana, aku pun tak masuk surga karena amalku. Dengan rahmat Allah kita memandang makhluk tak ada beza antara kaya miskin, susah, antara rakyat jelata dengan orang yang ada kuasa. Sebab kenapa orang yang mabuk rezekinya melimpah ruah? Kenapa orang yang tak buat baik dia dapat kebaikan? Karena Bismillahirrahman, karena rahmat Allah semuanya dapat. Tapi kalau rahim, manusia hanya berangan-angan. Walillahil akhirat wal ula, keputusan akhir tetap pada Allah subhanahu wa ta'ala. Keyakinan itulah yang membuat kita kuat. Kalau hati kita kuat, maka yang lain tak boleh melemahkan kita. La yadkhulul jannah, kata Nabi, tak masuk surga man kana fi qalbihi, siapa yang dalam hatinya mithqala habbatin min khardalin min kibrin, ada sombong, angkuh, walaupun hanya sebesar biji sawi. Biji sawi tak ada lebih kecil daripada itu. Zaman dulu selalu dijadikan sebagai suatu permisalan. Maka ada orang yang ketika dia mati, dia sangka amalnya banyak, dimasukkan Allah ke dalam surga. Kata dia, aku ni masuk surga sebab amal aku. Malaikat mendengar, lalu malaikat mengadu kepada Allah Ta'ala. Kata Allah, suruh dia timbang satu biji matanya, dan timbang pula amal seumur hidup dia. Selepas ditimbang, ternyata nikmat satu biji mata jauh lebih berat daripada amal dia yang pagi, petang, siang dan malam. Itu menunjukkan bahawa kita tak masuk surga karena amal kita. Maka kata Nabi SAW, la yadkhulul jannata, la yudkhilal jannata ahadakum amaluhu. Kamu masuk surga bukan kerana amalmu. Wala anta ya Rasulullah, engkau pun masuk surga bukan kerana amalmu. Kata Nabi, wala ana, aku pun tak masuk surga kerana amalku. Kata Nabi. Lalu kita masuk ni sebab apa? Kata Nabi, illa ayyataghammadani Allahu birahmatih, kita masuk surga kerana rahmat Allah subhanahu wa ta'ala, kerana kasih sayang Allah. Itulah maka manakala kita berjumpa, bersua, yang kita mintakan rahmat Allah. Assalamualaikum warahmatullah. Bila ada orang mati, yang kita mintakan rahmat Allah. Allahumma afir lahu warhamhu. Maka kita selalu sebut Allah yarham, rahimahullah, almarhum. Makna tiga-tiga ni sama. Allah yarham, Allah bagi dia rahmat. Rahimahullah, Allah dah bagi dia rahmat. Almarhum, dia dirahmati Allah. Bila kita duduk antara dua sujud, 8 yang kita minta. Kita minta pada Allah 8. Rabbi firli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'afwani. Tapi yang kita minta kedua, selepas dosa kita diampunkan Allah, Rabbil firli warhamni, rahmati, sayangi, kasihi aku. Maka selalu orang ulang 3 kali, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, irhamna. Engkau yang kasih dan sayang, engkau yang kasih dan sayang, engkau yang kasih dan sayang, sayangilah aku. Sebab kita dapat rahmat Allah, itulah maka kita boleh melawan syaitan. Dengan rahmat Allah, itulah yang membuat hati kita lembut. Dengan rahmat Allah, itu pula yang membuat kita bersaudara. Dengan rahmat Allah, kita memandang makhluk tak ada beza antara kaya miskin, susah, antara rakyat jelata dengan orang yang ada kuasa. Sebab semuanya adalah kerana rahmat Allah, kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala. Bila kita buka Quran, maka ayat yang pertama adalah Bismillahirrahmanirrahim. Tapi bila kita tengok terjemah bahasa Melayu, dengan nama Allah yang maha pengasih lagi maha penyayang. Kasih dan sayang sama, tak ada beza.
Rahman kasih, Rahim sayang. Tapi kata ahli tafsir, Rahman semua dapat. Jadi bila kita tengok ada orang tak beriman, tapi dia lebih kaya, dia lebih sehat, dia lebih, itu kena Rahman. Sebab Allah bagi macam orang bagi beras pagi pada ayam. Ambil beras, dia taburkan, semua ayam dapat. Ayam baik dapat, ayam tak baik pun dapat. Tapi Rahim hanya dapat pada orang beriman saja. Maka bila ada orang terheran, kenapa orang yang minum khamar boleh sehat? Kenapa orang yang mabuk rezekinya melimpah ruah? Kenapa orang yang tak buat baik dia dapat kebaikan? Karena Bismillahirrahman, karena rahmat Allah semuanya dapat. Tapi kalau Rahim, yang dapat hanya orang-orang yang bertobat, yang beramal soleh. Ada satu surat kata Imam Syafi'i, seandainya Allah turunkan satu surah ini saja, surah yang lain tak turun, 114 surah ditahan Allah 113, cukup satu surah ini pun turun, cukup kata Imam Syafi'i. Itulah dia surah yang paling singkat, selalu dibaca dalam akhir majlis, selalu dibaca selepas khutbah. Wal asri, demi masa. Sebab kita berada dalam masa selepas kita lahir, masa kanak-kanak, budak-budak, remaja, belia, dewasa, tua, semua ini adalah masa. Allah bagi kita masa. Allah bersumpah dalam Quran demi 6 masa. Masa terbit fajar wal fajri, masuk waktu subuh was subhi idza tanafas, masuk waktu duha wad duha wal laili idza saja, masuk waktu siang wan nahari idza tajalla, masuk waktu petang wal asri innal insana lafi khusri, masuk waktu malam. 2 kali Allah sebut dalam Quran, wal laili idza yaghsha wal laili idza saja. Sebab kita berada dalam waktu petang, pagi, siang, malam. Saya awal datang hari Jumaat, hari Khamis, masuk hari Jumaat, semua hari ini Sabtu, esok tak terasa dah Ahad. Lepas tu balik nanti di rumah 3 hari, lepas tu pergi lagi ke Pulau Madura 4 hari, balik lagi ke Riau 3 hari. Lepas itu pergi lagi nanti ke Kalimantan Timur 4 hari. Saya biasa keluar 4 hari. Hari Jumaat, hari Sabtu, hari Ahad, hari Isnin. Kalau keluar hari Khamis, balik hari Ahad. Berbagi semua waktu ni kita bagi. Ada waktu untuk keluarga, ada waktu untuk dakwah dan lain sebagainya. Lalu lepas itu kata Allah, semua rugi. Wal asri innal insana lafi khusri, semuanya rugi. Sebab waktu ni hilang, percuma, hilang macam awan yang dihembus angin, debu dihembus angin, habis, tak ada bermakna. Tapi masih ada lagi 4 orang yang waktu dia bermakna. Illal ladzina amanu, beriman, wa amilus solihati, beramal soleh, wa tawasaw bil haqqi, dia bagi wasiat nasihat kepada kebenaran, wa tawasaw bis sabri, dia bagi wasiat nasihat pada kesabaran. Hanya 4 orang ini sajalah yang beruntung. Dan alhamdulillah selama beberapa hari kita berjumpa, yang kita pakai pun 4 ini. Amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi sekarang, wa tawassaw bis sabri, senantiasa sabar ketika kita diuji oleh Allah Subhanahu wa taala. Lalu sampai bila? Sampai akhirnya kita menutup mata, keberanian, ketakutan, masa yang diberikan Allah. Kalau sudah dikasih Allah, tak boleh siapa pun yang merubah. Seperti kertas, ada pena, kata Nabi, rufi'atil aqlam, pena dah terangkat, wajaffatis suhub, kertas dah kering, tulisan di lauhil mahfuz dah kering. Kalau tak mati, kata Allah, tak mati.
saya pergi di sembahyang, kata imam masjid, Ustaz Samad, saya baru balik dari Melaka, orang Riau, pergi ke Melaka berubat. Lepas tu saya balik dari Melaka, kata doktor di Melaka, saya ni Ustaz hidup hanya tinggal 2 bulan lagi. Dah berapa lama Tuan Imam? Udah 2 tahun. Mungkin doktor tu dah mati duluan. Artinya apa? Kalau tidak, kata Allah, tidak. Innama amruhu idza arada syai'an ayakula lahu kun fayakun. Saya selalu dinasihatkan oleh jamaah, Ustaz jangan terlampau sibuk. Saya tengok Ustaz kurus, Ustaz banyak musuh. Bila di pesawat jangan minum air, takut kena racun, nanti itu ini segala macam. Banyak yang mengkhawatirkan. Ikhtiar ada pada kita. Kita tetap berusaha, kita makan ubat, kita berdoa, bertawakal, minta, berselawat, berzikir. Tapi keputusan akhirnya lil insani ma tamanna, manusia hanya berangan-angan. Walillahil akhirat wal ula, keputusan akhir tetap pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Keyakinan itulah yang membuat kita kuat. Kalau hati kita kuat, maka yang lain tak boleh melemahkan kita. Semua orang melemahkan kita, tapi bila kita hubungan kuat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, amanu wa amilus salihati, keyakinan dalam hati, maka itulah yang membuat kita kuat di hadapan Allah. Maka selalu kita katakan la haula wa la quwata illa billah. Tiada daya, tiada upaya, tiada kekuatan melainkan bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Abu Bakar Siddiq dalam gua manakala dia hijrah tu ketakutan. Bila orang kafir musyrik ni tengok kita, dia tangkap kita, dia bunuh kita, kita mati ya Muhammad. Kata Nabi SAW, la tahzan. La tahzan ni dipakai oleh seorang ulama dari Saudi Arabia manakala dia masuk penjara, namanya Dr. Aid Al-Qarni. Dia tulis buku tu untuk menghibur diri kita, menghibur diri dia dan menghibur orang yang susah. Maka dia tulis buku tu, la tahzan. Diterjemah orang putih, don't be sad. Jangan sedih, jangan takut, jangan cemas, sebab Allah Subhanahu wa ta'ala bagi kekuatan. Buku tu bestseller, dibaca orang. Bila dia baca, membagikan kekuatan. Orang yang sebelumnya ketakutan, kena penyakit insomnia, tak boleh tidur, manakala baca buku tu, baca 2-3 baris tertidur. Entah kerana kuat, entah memang tak kuat membaca, wallahu a'lam bishawab. Jadi Allah SWT selalu bagikan kekuatan-kekuatan melalui keyakinan bahawa Allah SWT. Jadi bila ada orang mengatakan, ada orang tak percaya Tuhan tapi dia kuat juga. Sebenarnya orang yang kata tak percaya Tuhan itu pun dia percaya. Hitler kata orang dia atheist, tak percaya pada Tuhan. Tapi sebenarnya dia percaya kepada sesuatu yang dia anggap sebagai Tuhan. Maka dia punya tongkat, kepala burung. Dia punya kereta, ujung kereta tu burung. Bila dia pergi ke mana-mana, ada gambar burung nasar di belakang. Rupanya dia ada keyakinan burung inilah yang memberikan dia kekuatan. Burung ni, kita tidak. Orang Islam tidak berkeyakinan kepada haiwan, tak berkeyakinan kepada benda, tak berkeyakinan kepada makhluk. Keyakinan dia adalah kepada Allah. Maka dia angkat tangan, dia katakan Allahu Akbar. Selepas itu dia katakan, yang besar hanya Engkau ya Allah. Allahu Akbar kabira. Yang dipuji hanya Engkau ya Allah. Walhamdulillahi katsira. Yang suci hanya Engkau ya Allah. Wa subhanallahi bukratan wa asila. Selepas itu dia menghadap kepada Allah. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Aku tidak menyembah kepada selain Engkau. Selepas itu dia serahkan
keempat-empatnya pada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Saya kalau saya sedang lemah, untuk menguatkan diri saya tak jauh pergi umrah, maka saya sembahyang sunat, saya serahkan pada Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kadang kita sebab dah tiap hari sembahyang kita hafaz, kita tak sempat mengingatnya, tiba-tiba dah selesai je satu rakaat. Maka bila kita renungkan, kita rasakan, kita nikmati sembahyang ini, mendatangkan segala kekuatan kepada kita bersama. Saya dimaklumkan.